D'où te viendra le cran? Est-ce au fond de ton âme ou dans ton bras que tu le prendras face à tes petits, en dirigeant contre leur cœur ton effroyable audace? Comment, jetant tes regards sur ces petits, continueras-tu à vivre sans verser de larmes sur cet assassinat? Non, tu ne pourras pas, quand des enfants suppliants se jetteront à tes pieds, ensanglanter la main qui les tue en gardant un pavé de ton cœur. Oh mes petits, pour vous deux il y a donc bien une cité, une demeure, où après m'avoir quitté, moi l'infortuné que je suis, pour toujours vous vivrez orphelin de votre mère. Moi, vers une autre terre je partirai, oui, vers l'exil ultime, avant même d'avoir connu de vous des joies et d'entrevoir votre bonheur, avant même de pourvoir à votre mariage et d'avoir paré votre couche nuptiale et brandi les torches de votre hymen. Oh malheureuse que je suis de ma propre arrogance. C'est bien en vain que vous, mes petits, je vous ai élevés. En vain que je me donnais tout ce mal et que j'ai été déchirée de fortes souffrances en endurant les douleurs de vos accouchements. Combien en avais-je, pauvre de moi, désespoir de vous voir m'entourer dans ma vieillesse et à ma mort, d'être ensevelie de vos mains. Ce que souhaitent à tout prix les humains. Ah, mais la voilà maintenant bien morte, cette douce pensée. Orpheline de vous deux, je passerai une vie qui ne sera pour moi que chagrin et souffrance. Vous, votre mère, plus jamais de vos yeux aimants vous ne la verrez, vous qui la quittez pour vivre d'une autre manière. Pourquoi me fixez-vous de vos yeux, mes petits? Pourquoi souriez-vous? Pourquoi ce tout dernier rire? Qu'est-ce que je vais faire? Le cœur me manque, mes amis, quand je croise le regard brillant de mes enfants. Non, je ne pourrai pas. Je laisse tout tomber. Pourquoi faut-il qu'en chagrinant leur père par leur malheur, moi j'y gagne 2 fois de tels malheurs? Non, pas pour moi. Je laisse tout tomber. Mais qu'est-ce qui me prend? Est-ce que je veux prêter à rire en laissant mes ennemis impunis? Il faut oser cela. Mais enfin, quelle lâcheté la mienne. Laisser envahir mon esprit par des propos de mollesse. Pour qui il ne sied pas d'assister à mes sacrifices, il le devra bien. Ma main, je ne la mettrai pas à mal. Non, pas cela, mon cœur. Toi, ne fais pas cela. Oh, laisse-les, malheureuse. Épargne tes petits. Même en ne vivant pas avec moi, ils feront ta joie.
les génies vengeurs de l'enfer sous la terre, jamais cela ne se passera comme ça. Moi, laisser mes ennemis accabler mes enfants d'outrage? Pas moyen de revenir en arrière. Ce ne sera pas possible d'y échapper. Maintenant, le diadème sur la tête, la jeune jouvencelle dans ma robe de mariée se consume. Je ne le sais que trop bien. Mais je vais prendre la plus malheureuse des voies et eux les envoyer sur une plus malheureuse encore. Je veux parler à mes enfants. Donnez, mes petits. Donnez votre main droite à votre mère. Elle veut l'embrasser. Comme j'aime ta main, ta bouche, comme je l'aime. Quel noble visage, quelle noble allure ils ont, mes petits. Soyez heureux tous les deux. Mais là-bas, car le bonheur d'ici, votre père vous l'a pris. Quel doux baiser, quelle peau douce, quel souffle exquis ils ont, mes petits. Allez! Je n'ai plus la force de regarder mes enfants. Mais je suis vaincue par les malheurs. Je me rends compte du mal que je vais oser. Mais l'emportement est plus fort que mes résolutions. Et c'est lui qui cause aux gens les plus grands malheurs. Qui aimez-vous le plus? Le chien ou la chienne quand vous faites les yeux doux à votre père et à sa nouvelle chienne et au roi? Allez avec votre père qui vous aime, à tel point qu'il chasse du pied votre mère, cette barbare. Parce qu'elle fait obstacle à votre ascension. C'est ce
que vous voulez. Pourquoi vous agrippez encore à cette barbare qui est votre mère et votre marque de famille? Des comédiens, voilà ce que vous êtes. Des enfants de la trahison. Plantez vos dents dans mon cœur et partez avec votre père qui a fait de même avant vous. Voici Jason dans la chambre nuptiale. Voici qui dépose au pied de sa jeune épouse la robe de mariée de la barbare, mon cadeau d'os, imbibé de ma sueur de soumission. La voici qui se campe pute devant le miroir. Voici lors de la colchide qui obstrue les pores de sa peau, plante dans sa chair une forêt de couteaux. La robe de mariée de la barbare célèbre ses noces. La voici qui crie. Avez-vous des oreilles pour ce cri? Ainsi criait la colchide quand vous étiez dans mes entrailles. Elle crie toujours. Avez-vous des oreilles pour ce cri? Elle brûle. Je veux vous voir rire. Mon spectacle est une comédie. Riez. Quoi? Des larmes pour la jeune mariée? Ah, mes petits traîtres, vous n'aurez pas pleuré pour rien. Je veux de mon corps vous arracher, vous, la chair de mon corps. Ma mémoire, mes chéris. Le sang de vos veines, rendez-le-moi. Réintégrez mon corps, vos entrailles. Aujourd'hui l'échéance, Jason. Aujourd'hui ta chère Médée retrouve son Dieu. Pouvez-vous rire maintenant? La mort est un présent de mes mains, vous allez le recevoir. Je veux déchirer l'humanité en deux et demeurer dans le vide au milieu, moi. Ni femme, ni homme. Qu'avez-vous à crier? Pire que la mort et la vieillesse, vous baiseriez la main qui vous fait don de la mort si vous connaissiez la vie. Faites-les morts. Vous ne tromperez pas votre mère. Des comédiens, voilà ce que vous êtes. Des menteurs et des traîtres. Contre ses propres enfants, elle a osé porter le fer. Elle qui les a mis au monde. Elle m'a tué en me privant de mes enfants. Et dire qu'après avoir fait tout ça, elle contemple le soleil et la terre. Elle qui a osé l'acte le plus impie. Moi, maintenant, je comprends. Je n'avais rien compris avant, lorsque je l'ai fait quitter sa terre barbare. C'est par des crimes qu'elle a commencé. Elle a épousé celui qui te parle et m'a mis au monde des enfants. C'est pour défendre son lit d'épouse qu'elle les a tués. Il n'y a aucune femme qui aurait osé cela. Sur moi, sur mon destin, je ne peux plus que gémir. Je ne connaîtrai pas les joies de mon nouveau mariage. Et les enfants que j'ai engendrés et élevés pour moi, jamais plus je ne pourrai leur parler, à eux, vivants. J'ai tout perdu. Elles sont rudement bonnes ces chips.
3, 4, music. Mother, you had me. I never had you. I wanted you. You didn't want me. So I just got to tell you. J'espère contribuer à votre divertissement, Jason, avec ce spectacle, mon dernier. Bien qu'ayant ouvert les yeux trop tard sur le bourbier de votre âme, dommage que je ne puisse compter sur un effet moral. Je vais mourir. Je vais connaître enfin le chemin qui mène à mon cœur, que vous n'avez pas trouvé, Jason. Parce que vous êtes un homme. Parce que votre poitrine est vide et qu'en vous ne croit que le néant. Votre corps est le corps de votre mort, Jason. Une femme a de multiples corps. Vous, si vous voulez voir du sang, il faut vous le tirer à vous-même, ou les uns aux autres. Vous êtes jaloux du lait de nos seins et cela fait de vous des bouchers. Si seulement vous pouviez enfanter. Je regrette, Jason, qu'en raison d'un décret de la nature difficile à saisir, cette expérience doit vous rester inaccessible, ce jardin défendu.
Vous donneriez la meilleure part de vous-même si vous saviez ce qui vous échappe et si la nature entendait raison. Je vous ai aimé, Jason, mais j'ai enfoncé une aiguille dans mes parties honteuses avant de mourir pour m'en aller avec l'assurance que rien ne croit en moi de ce que vous y avez planté, Jason. Je suis un monstre. Et vous? Plus rien. Verte et gonflée de venin, je traverserai votre sommeil. Je danserai pour vous, bouffie par le poison. Mon visage sera un masque bleu, ma langue pend. C'est bon d'être une femme, Jason, et non un vainqueur. Quand je ferme les yeux, je suis capable de vous voir pourrir. Je ne vous envie pas pour le cloaque qui croit en vous. Et cette haine que vous développez contre moi, vous ne nous la déploierez jamais. Tu frémis dans ton immobilité. Je t'ai aimé, Jason. Je me souviens encore de ce jour où tu vins à moi. L'air autour de moi s'est mis à me manquer. J'ai agrippé ma robe pour ne pas vaciller. Je t'ai regardé et j'ai vu une vie immense qui s'étalait devant moi, comme la mer Égée. Une vie possible de bonheur. Tes lèvres fines, ton regard insolent, tu étais devant moi et j'aurais voulu... mordre dans ta beauté. J'ai été à toi à cet instant, tu l'as vu. Tu n'as rien eu à demander, j'étais ce que tu voulais. Une mère pour tes enfants, une chienne fidèle pour tes vieux jours. J'étais ce que tu voulais. La menthe ou le poignard, j'acceptais tout. Je t'ai regardé et j'ai enlacé ton corps dans mes pensées. La petite fille de Géorgie avait trouvé son étranger. Je pouvais tout endurer, Jason, tant que tes yeux m'offraient l'hospitalité calme de la mer Égée. Je ne demandais que le bonheur paisible de mourir à tes côtés. Je succombe à la beauté des hommes. C'est mon vertige. Tu étais beau, Jason. J'ai abdiqué à l'instant même. Avec volupté. La beauté des hommes, toujours, me fait vaciller. Tu n'as pas osé. Tu n'as pas osé être à m'aider.